Wah. Ngapo ikon? Lagi ini, Bang, persiapan PON. Hai, melok lomba apo? Lomba lari dari kenyataan, Bang. Zaman mak ini hari masih bikin konten cak itu bae. Idak laku, At. Cak mano? Konten sekarang nih yang cak, nah, yang cak itu, At. Udahlah, lupokelah soal konten. Jadi, Bang? Jarang endorse sekarang. Mak ini, At. Aku ado misi untuk kau. Misi apo? Visi misi, visi poya. Nah, masih main konten cak itu. Ini ado tabungan, ya. Aku ini, abah aku nak ulang tahun. Aku minta carike motor. Nah. Oh. Cukup, Bang, sebanyak ini, Bang? Oh, ratusan ribu galo ini isinyo. Oh, ya sudah. Kau carike motor Honda. Ado lokak, tenang. Ado lokak, eh? Ah, sip. Jadi motor ini. Nah, Bang, ini dio motor Honda dari Honda Lestari Motorindo, Bang. Oh, barang bagus, pilihan banyak, Bang. Terus dealer ini bukan cuma dari Kertapati Palembang, Bang. Ado jugo di Belitang. Nah, sikok lagi di Tanjung Enim. Wow, oh, mantap, pelayanannyo bagus nian, Bang. Iyo. Men agek motor ni ado kendala, bawa be bengkel resmi, Bang. Di sano ado bengkel Ahas. Ahas. Iyo, jangan dibawa Batam. Iyo, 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 iyo. Hancur, Bang, sayang motor bagus-bagus ini. At, ini biso cash and credit jugo kan? Wih, pacak lah, dak pacak. Cuma ado caro dah, eh. Iyo. Bagus kenal dengan iyo, iyo. Aku pakai dulu deh. Bagus aja, Mak. Bagus, Bah. Ini belian kakak kau Amir. Hadiah ulang tahun abah kau ni. Ah, dak kado, Bah. Kau kapan beli ke abah? Aku belum ado duit, Bah. Oh, kau juk Amir itu. Ai, dak lemak ngatokenyo dah. Katik embek nian. Berubah. Beli ke abah motor. Tapi dak mungkin dak, Bah. Bang Amir pacak beli duit dari mano dio, Bah? Lah, kito dak tau. Aku kan, abah kan lah ngenjuk nasihat dengan dio. Ya, mudah-mudahan berubah. Siapo tau dio begawe. Jangan galak nak seuzon terus. Iyo, Bah. Tapi bagus nian motor ni, Bah. Nah, ini ku tanyo, "Mir, kau beli di mano?" Dio ngomong, motor Honda ini Vario terbaru, Vario 150. Nah, ini belinyo, ujinyo, di Lestari, Honda Lestari Motorindo yang ado di Kertapati. Oh, itu, Bah. Iyo, dekat rumah abah dulu. Bagus, Bah, tempat ini. Iyo, bengkelnyo, wah, resmi. Abah nak bejalan dulu, ye. Aku make boleh dak, Bah? Oh, kagek. Beng, tapi, Bah. Os, kagek lu, eh. Oh. Juma, sini. Hai, dah. Kemano pulo budak duo ikok tu? Ya, Amir pulo lah ngilang. Aneh aku. Celengan ilang. Motor baru. Celengan lenget. Ngapo, Cek, ribut-ribut ini, Cek? Aku ni kehilangan celengan. Itu tabungan aku untuk meli sapi. Untuk Idul Adha, ilang. Celengan, Cek. Kemaren aku jingok Amir itu ngenjuk ke samo si Fuad. Celengan panjang. Panjang, kan? Yang gambar budak kecik itu, nah. Bener nian. Ini dio, Cek, dapetnyo, Cek. Celengan itu, Cek. Lah, mano mak itu? Dio njuk ke Fuad, disuruhnyo beli motor. Wih, budak tu tangan yang mendapat kakinya lah kau. Nian. Nian. Yalah, makasih ya. Makasih, Cek, eh. Hah? Kau? Tangan ni kau.